Quien dirie? Yá sabemos que l primeiro puema publicado an mirandés fui screbido por José Leite de Vasconcelos. Corrie l anho de 1884. Era l mes de setembre. José Leite de Vasconcelos miraba pa la paisaige de la tierra de Miranda, mirrada pula calor, miraba pa ls cabeços branquinhados de fenascos i restrolhos, ls adiles atenegrados, ls cerrados yá sin yerba, arrodeados de fresnos a rezar por auga. José Leite de Vasconcelos miraba pa la cidade de Miranda, que habie parado ne l tiempo, apuis la Guerra de ls Siete Anhos, an 1763. Miraba pa las aldeis sin ua parede branca, las casas negras de cantarie i de probeza. Miraba sobre todo para aqueilha giente tizenada pul sol, ancalhada puls temporales i trabalhos que mal la sustentában. José Leite de Vasconcelos, un moço de pouco mais de 20 anhos, al mirar para todo esso, nun podie deixar de preguntar: Cumo ye possible? Si, cumo ye possible que esta giente, que nin sabe ler, houbira cunserbado esta lhéngua tan rica que cuntinua a correr, pura desde tantos seclos? Cumo ye possible que tanto saber se tenga agarrado a este pobo, sin scolas, sin scrita, sin academies, sin scritores de nomeada, sin apoio de l poder? Fúrun preguntas cumo estas i outros spantos assi grandes que stubírun na raíç de l puema de José Leite de Vasconcelos, l primeiro puema publicado an lhéngua mirandesa. Quien dirie que antre ls matos eiriçados, las ourretas i ls rius desta tierra, bibie, cumo l chugarço de la sierra, ua lhéngua de sons tan bariados? Mostre-se i fale-se essa lhéngua, filha dun pobo que ten neilha l choro i l canto, nada, por cierto, mos cautiba tanto cumo la forma an que la eideia brilha. Desgraciado daquel que, abandonando la pátria an que naciu, la casa i l huorto, tamien se squece de la fala, quando l fur de ber, talbeç que steia muorto. I eiqui stamos nós, a cumprir l mandado de l pueta. Mostre-se i fale-se essa lhéngua, filha dun pobo que ten neilha l choro i l canto.